Enw fi Dudelyth, ac hwn di noson cyntaf o wirfoddoli i'r menter. Wel, mae gwirfoddolwyr i'r clwb yma yn allweddol. Dwi ddim yn gallu gwneud pob dim ar ben fy hun, wedyn mae'n gret. Mae gyda ni rhyw bedwar wirfoddolwyr sy'n ychwanegol i fi. Nes i wneud cwrs Beisi Level 1 yn mis Gorffennaf trwy'r menter. Oedd y cwrs yn 650. Ges i hanner yn ofod i dalu. Mae rhywun yn teimlo bod gwneud hyn drwy gyfrwng y Gymraeg i yn rhoi llawer iawn o blesar i mi. Dechrau eis i wirfoddoli yn Cytawe 20 mlynedd yn ôl. Dyn ni wedi bod yn cwrdd bob bore iau am sgwrs yn y Gymraeg dros gobanyn o goffi yn ei te. Prif bwrpas wrth gwrs yw datblygu hyder. Gwyl blynyddol menter Caerdydd yw Tabwyl. Gath ei sefydlu yn ôl yn 2006 i ddathlu'r iaith Gymraeg, sydd yn denu erbyn hyn 36,000 o bobl i Gastell Caerdydd yn blynyddol. Mae Tabwyl yn hollol ddibynnol ar gwirfoddolwyr i agor i'n gatiau ni. Da ni'n ddibynnol ar y 120 o bobl yma i stiwardio a gadw trefn a neu bod math o rôls gwahanol ar draws y penwythnos.